Eriizooba, akakiiko k'eishengyero akarikujunaanizibwa aha nshonga z'eishengyero keebembeirwe Jessica Ababiko basiiba omuri Sheema omu kurambura fakitore ya Siliki ahu bashanga ngu enshonga ezireeteire porogyekiti egi yazingama ni disiturikiti ya Sheema okubura kukora omwoga gwabo nk'oku baakozire endagaano. Has elapsed. Where, where is the focal person? Other project locations in this country of trading, eh? Sheema has the best gardens. Omu rukiiko na n'okurambura fakitore ya Siliki, disiturikiti ou yaahaire obujunaanizibwa Ngambe Nabosi bwanyima y'abakakiiko ebibuuzo kumuba akaari yaabatorokaho nikwo kweshereka omu kibingo. Abahairwe obushoboorozi bwa monitoring and evaluation, what do you see? Not getting their 50% and how this project was designed now we cannot get the money direct from government and give Sheema 50%. We have a petition, the petition is already with parliament. And when he was here, he said he's the one-eyed man. So we entrusted him as a technical person. The district is going to visit, protect, monitor, evaluate activities and make regional reports on what is taking place on that very facility. I wanted to know from them, how often have you visited, evaluated and really gave real written reports about what is taking place? N'obu omu ndagaano ei disiturikiti yaakozire n'aba Tridi abarikujunaanizibwa porogyekiti ya Siliki bwanyima ya disiturikiti ya Sheema okuhayo eitaka ahi barikugira ngu Tridi eshemereire kuha disiturikiti amagoba g'obucweka 50 ahari igana, aba nibagira ngu tibakatandikire okukora. Obwahati omuri Sheema abantu bariyo nibeyongyera okuhinga enkyerere ez'okuguza okuriisa ebiniini bwanyima ya fakitore egi gavumenti okugiikiriza ngu eze Sheema. Omugandi, okushuubura ebijuma omuri Mbarara okurugiirira aha bashuubuzi hati tikworobi ahabw'okuba baingi nibabyiha aheeru ya Uganda. Obutunda, emiyembe na n'emicungwa hati nibabyiha Kenya na South Africa, ekintu ekiriyo nikigumisa okushuubura ahakuba emihendo eriyo neyeyongyera. Omu katare ka Mbarara Central Market, emiyembe neguzibwa ahagati ya shiringi 400 na 700, emicungwa eri ahagati y'emitwaro 3 n'emitwaro 5, obutunda nibugura emitwaro eri ahagati y'etaano na mukaaga. Aba nibagira ngu bagyerizeho kuronda ebijuma omu Uganda beitu okubitunga kugumire. Ebisero bya mangada nibiba nibigura nk'emitwaro abiri, itwe tuba nituguza buna bwa 1005, obutunda, obutunda hariho obu nituguza buna bwa rukumi hatiiya embeera ku eyemereire etyo, apozi n'emitwaro 15, emwe n'eya rukumi, emicungwa ebokisi erimu ebokisi nshanju n'ebiri, nituguza enkumi ibiri ibiri eya South Africa, emiyembe. Emiyembe neeri 5000 neeruga Kenya, omu Uganda tihakirumu miyembe bantu mwe, so embeera nikwo eyemereire etyo. Nk'enyaanya, enyaanya ninguza itaano 2000 ninga ishatu rukumi, then za french beans akataasa n'enkumi ibiri, then endimu nituguza endimu ina shiringi rukumi. Twineyo entangahuuzi nitugiguza shiringi rukumi akasoosi. Ntwire omu kushuubura kwonka erigyenda ebintu tibyanguhi nangwa nitusiima omwebembezi w'eihanga okutwombekyera akatare aka kwonka emishoro eri ahaiguru ebintu nitusiibamu tushutami ab'okugura turikubareeba eminekye ningira nogireeba emwe eri aha rubaju nogireeba oku etukuririire embeera mbwenu ei turimu niyo egyo kwonka. N'esente omu katare tirimu.